Signugo baksa baksa borok baptismo ong mabai mathangjakha te wanawi tongna nangli yahnei tongnai bo tongo bo baptis nawi nogo asugui salsaphano girja thainge bo tongnai tongo bono singke bosanai ang Christian ongjak bole ang baptis najak bole abo banyo mathangjaknai hinei bukhano khom khom ke tongnai bo tongoi tongnai phiaba baptis na babai borok matangjagi manya baptis nawini sing mungsapono khlailia kajini kokno sing khnalia baptis na babai sing nogo sok sake asugui tongkha abo bai mathangjaga na hwnei ning tawan sukdi baptis mongkha abang sakki mase ang kaitono poito khlaikya ang Jisu Kristono poito khlaimani bisingti kaito nogo ketal khe asayo kaito nogo ketal khe asaimani a sakki nongkha ang baptis monamani phiaba sing jora jorao kaito nogo ketal khe asaimani yagulo sing kaitini kok saya pholani samung saya aon bagai sing Kristo torlok manya himi thangmanya nogo simi asugui tongo backslide ongi thango sing aon bagai baptismo simi namabai mathangjago hini tawan sukdi baptismo ongkha ang poito khlaimani sakki se poito khlainai borok bo kaito nogo ketal khe asayo bo dut ningi torlok yangkhe bo thise thangnai kaitini kok sino mo thangnai kaitini kok se sini dut kaitini kok se sini samung karak